Biodiversity Amendment Bill of 2021. So the Lok Sabha has passed the Biological Diversity Amendment Bill of 2021 in light of India's commitments under the Convention on Biological Diversity of 1992. The Biological Diversity Act of 2002 was passed by the Parliament. Etia mul jitu act hetu hol ekhon Biological Diversity Act of 2002. A Biological Diversity Act of 2002 khon Bharat Sarkar kiyo banaisile? Convention on Biological Diversity of 1992. Etu hol international law. Buji paisa? CBD bili koa hoy etuk. CBD bili koa hoy. Etu hol eta international convention by international law khon banoa hoisile. Biological diversity mane tumar জৈৱিক বস্তুখিনি কিমান ডাইভাৰ্স মানে কিমান বেছি তুমি হেৰি পাইছা টাইপস পাইছা হেতুৰ ওপৰত এখন ল বনোৱা হৈছিল 1992 তাৰ যেটো ইন্ডিয়ান ল হেতু হল তোমাৰ বায়োলজিক্যাল ডাইভাৰ্সিটি এক্ট অফ 2002 হেতুকে এতিয়া এমেন্ড কৰা হৈছে আৰু এতিয়া অলৰেডি বিল পাস হৈ গৈছে হেতু হল বায়োলজিক্যাল ডাইভাৰ্সিটি এমেন্ডমেন্ট বিল অফ 2021 কি কৰিব লাগে চাম So the Biological Diversity Amendment Bill 2021 seeks to exempt mane rehai dibo mane teolukok heri kori narakhe kiba kibi jeneke এই বায়োলজিক্যাল ডাইভাৰ্সিটি এক্টৰ আন্ডাৰ যদি কিছুমান গছ গছনি থাকে তুমি সকলো গছ ঘৰত গজাব নোৱাৰা গজাবলে হলে তুমি কিছুমান PCCF বা এনেকুৱা ফৰেষ্ট অফিচিয়েলৰ পৰা গৈ পেলাই তুমি লিখিত আনিব লাগিব যে মই এই পাৰ্টিকুলাৰ গছজোপা নিজৰ ঘৰত গজাম এতিয়া সেই বস্তুটোৰ পৰা এই আয়ুষ প্ৰেক্টিশনাৰ মানে যি সকল মানুহে আয়ুৰ্বেদৰ কাম কৰে তেওঁলোকক এই হেৰিটোৰ পৰা ৰেহাই দিয়া হৈছে এক্সেম্প্ট কৰা হৈছে registered ayush medical practitioners registered hobo lagibo de eni kole no hobo eni ghorote bohi pele mole moye aji pra ayurvedic heri hetu nohoy teo registered hobo lagibo from intimating biodiversity boards before accessing biological resource jehetu ayurvedic jikhini medical practitioner teolokor kami hol gos gosoni logot teolokok biological resource lagibo kintu আগতে যেতিয়া এই পার্টিকুলার বিল খন আছিল বায়োলজিক্যাল ডাইভার্সিটি অ্যাক্ট 2002 খন আছিল তাত তেওঁলোকে বায়োডাইভাৰ্সিটি বোৰ্ড বা এনেকুৱা কিছুমান ফৰেষ্ট হেৰি পৰা লিখিত এখন আনি পেলাইহে কামটো কৰিব পাৰিছিল এতিয়া কিন্তু হেতু কৰিব নালাগে It also aims at easing compliance burden boosting investment and simplifying patent application process কিছুমান বস্তু আয়ুৰ্বেদিক বস্তু বনাবলে সহজ কৰি দিয়া হৈছে Traditional knowledge a tribal harvesting Aryugapcha leaves from a forest in Kerala. So traditional knowledge or upon gurutto dia hoise. Mane swa etia je ami je manhe gaon to hok ba onno jaga to hok manhe koi je অসমীয়া হেৰি কৰিছো বুলি সো অসমীয়া দৰবনো কি বস্তু হেতুনো কেনেকুৱা ধৰণৰ বস্তু হেতুৱে হল তোমাৰ এই ট্ৰেডিশনাল নলেজ মানুহ কিছুমানে কয় নহয় যে অমুক হেৰিয়ে কাটিলে অমুক লগাই দিয়া কিহৰ পাত টুকুৰাৰে বান্ধি দিয়া So হেবোৰ হল ট্ৰেডিশনাল নলেজ বু কেনেকে ফৰ্ম হয় মানুহে হে কামটো কৰি আহিছে তাৰপিছত সেই মানুহজনে এজন মানুহক কলে সেই মানুহজনে আৰু এজন মানুহক কলে সেই মানুহজনে আৰু এজন মানুহক কলে হেতুৱে হল তোমাৰ ট্ৰেডিশনাল নলেজ আৰু সেই ট্ৰেডিশনাল নলেজটোকে এই পাৰ্টিকুলাৰ Biodiversity Amendment Bill 2021 ত preserve koribole soa hoise So biodiversity the bill seeks to amend the Biological Diversity Act of 2002 to encourage the Indian system of medicine and cultivation of wild medicinal plants he eke moi jitu bondorobor kotha koisu ba okhomia dorobor kotha koisu he bostutu yat heri kora hoise ei bill khone কি কৈছে এনকারেজ মানে সেই মানুহখিনিক উৎসাহ জনাব যে আপোনালোকে কৰক এই কামটো আপোনালোকৰ এই যিটো এটা আপোনালোকৰ জ্ঞান আছে এই জ্ঞানবোৰ বিলুপ্ত হৈ যাব নিদিব হেৰাই যাব নিদিব গছ গছনিবোৰকো আপোনালোকে তেনেকে হেৰি কৰি পেলাই সেই পাৰ্টিকুলাৰ বন্দৰবৰ হেৰিটো চলাবলৈ কৈছে এবলি কোৱা নাই যে বন্দৰবেই কৰিব লাগে বুলি কোৱা হোৱা নাই কিন্তু কৈছে যে যিটো জ্ঞান সেই জ্ঞানটো যাতে হেৰাই না যায় এতিয়া সোৱা কথাটো হল কি সকলো বস্তুৰে ভাল বেয়া সকলোৰে আছে আৰু বহুত মানুহে বস্তুটো বেলেগ বেলেগ ধৰণে লব পাৰে সো এতিয়া বন্দৰব যে বেয়াই হেতু তুমি কৈ দিব নোৱাৰা উইদাউট সাইন্টিফিক এনালিসিস তুমি এটো ক'ব নোৱাৰা যে বন্দৰবোৰ সব বেয়া ঠিক আছে সো আমিটো নাজানো আমিটো গভীৰতালৈ যোৱাই নাই তেওঁ কেনেকে কথাটো কৈছে গতিকে সেই বস্তুবোৰ এই পাৰ্টিকুলাৰ বিলখনত এনকাৰেজ কৰা হৈছে Facilitate fast tracking of processes for research, patent application and transfer of research result. Ei gute kam khini ako hei traditional medicinal knowledge kotha koa hoise. Decriminalize offenses and encourage foreign investment in the sector. Sector to hol tumar ayush sector mane ayurvedic medicinal ba traditional medicinal knowledge ei sector to foreign investment or kothao koa hoise. So etue hol tumar
গোটেই হেৰিটো purpose to চাই লোৱা the bill seeks to amend the Biological Diversity Act 2002 with the aim of reducing the compliance burden and facilitating investment আগতে কৰিব নোৱাৰে এতিয়া কৰিব পাৰি ঠিক আছে